Lantur gelah menakenang. Kéwala ané jani pabuat gelah tekenang I Déwa. Dadi gelah matakén tekén I Déwa. Parab Déwa. Sang Alwi. Mun nyén kih adan I Déwané, dadia sang maraga wadu né kalintang luih panggihin gelah. Wiwit miwah kabuatan. Uling dija panegaran I Déwa, menapa né dadi buatang I Déwa, ada I Déwa panggih gelah dini di tengah alasé. Antuk tembé mapanggung. Dadi buka jani nyénta. Tumbén rasa gelah kacunduk tekén anggan I Déwané dini di tengah gua. Nawi utusan déwata. Iya menawi lantas I Déwa nyén rauh mai ka tengah gua, menawa I Déwa ta utusan para déwata. Widya dari nyadiang maranin titiang. Tan péndah kadi Widya dadi anggan I Déwané nyalantara jani wénten pangguh dini di tengah guané. Sang Ayu Asaur Semah. Wau kadi punika baos Sang Pratapa. Raris Ida Diah Anggreni matur sembah bakti. Parab titiang Diah Anggreni. Singgih mapidaweg titiang Ratu. Yata mungguing dasa nanan titiang. Titiang mapasatnya Diah Anggreni. Wiwitan jagat nisada. Mungguing ketaler panegaran titiang mawasta punika Nisada. Lampah titiang wit kautus. Pamargin titiang raris sida nglintangin wana né puniki. Wantah titiang mawiwit kautus olih rabin titiang. Ya. Ngaturang guru daksina. Duaning sampun wiakti rabin titiang wus nunas ajah-ajahan. Nah, titiang katitah raris mangda sida titiang ngaturang wiakti padaksinan mantuk ring linggih Ida. Ring Sang Resi Dang Hyang Drona. Ring Astina. Aduh, Sang Pratapa, mungguing gurun rabin titiang punika wénten irika ring Puri Astinapura. Ida punika mapasatnya Begawan Drona.